Joto no naithok khe na. Do, hwnkhe chini exam. Kene ke dagwi ta do. Group A ni paper bo tong. Kaitorno hambai o jorani bagwi. Tinini jora hwnkha hwnkhe 28 salmari hwnkhe 28 May 2023. Tini Sunday worship service paimani yagulo sairikni dibor 3:30 rokni simi chini Sinai Baptist Sunday School ni exam, half yearly exam wngkha. Hwnkhe chwrairok exam rwlai tongo tabuk. Baksani paikha, hwnkhe exam kaham kwrwngno, je borokno chwng last month je chwng phwrwngmani, 5 January ni simi o May mas jora je phwrwngmani, aborokno half yearly ni je syllabus tongmani aborokno chwng abo nakha exam, hwnkhe kaham kwrwngno jotono rwlaikha chwrairok, Sunday school student tongnairok. Chwng belai happy, teacher tongnai, ang sak Sinai Baptist Sunday School ni principal wngwi. Tei aboni yagulo bo exam paimani yagulo chini 5 o'clock eba 5:30 rokni simi. Tei ang chini playground tongo, ayang phaisingo annual sport bo wngnai borokni. So belai khe student rok bo excited, chwngbo borokni logi excited. Kaitorni hamari abo bebakno. Belaino hambai, chini o Sinai BSB YouTube o norok paithak jora tongdi, abo nang thani koimung. Hor rwna bagwi borok jephru bahar phuru chwng jotono pal khe borokno yaphak khorobwi borokno utsaho rwlainai, borok bahar phuru teibo chini parani One, two, three, jotono. Ready? Do, ready, ready. Three, hwnkhe norok thangdi do, tau yakno three bro. Ready, ready. Ready? One, o yang se nahade. O one se sigang sogana. Three hwnkhe sogana nangnai do, three hwnkhe. Two, three. Three. Good, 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 good. Jumping, jumping, jumping. Khali chwng pal khe yaphak khoroplainai borok bagwi. Abo la thuri de ekdom phan khe. Dur khe. Boro bwthak nai de abo. Ready? Chicken. Ready? Amon. Amon, Amon. Tamo khe haya phainai. Rikha, kwthang no lai sinai bo. Kwthang first, kwthang second. Ano na? O ball paya sa kidar bandi. Ball paya bo. Kidar bo. Kidar, kidar bo. Bini. Tai kaini ball tongo bini. Last ball. Kaisa kaisa no half kubulai Agunchara team. Susmita. Pasta miss. Bono pass, bono pass. Teo dadi. Teo dadi, daito di. Teo dadi. Bo pass. Out, out. Out, nungbo. Je nangnai rok joto out. Moriam bai. First second paisa ra. Hata. Bisi. Bisi. Pass. Radhika. Ade kaisa khiklai mankha, dawi mankha, ekta mankha Radhika. Tabuk khai Martha. Tabuk. Martha point 1 wngkha. Oh, borini belai phan lai thango. Oh, onek hachalo. Oh. Kisa phan kom wngkha boni. Bo man. Habliya. Ei. One, two, three. Joto nai tongmani, joto nai tongmani, sao yakung kari, sao yakung kari. Laisa, laisa, laisa. Abai, sari, abai.